Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Абҵарамза 10 аԥсуа милициа аусзуҩцәа ирымшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны адгьыл иқәаарыхуа анаплакыҩцәеи анхацәеи рыбжьара иаҳа ацхыраара зҭаху алкааны рус азхьаԥшра ацхыраара рыҭара азгәаҭоуп. Абҵарамза 10 аԥсуа милициа аусзуҩцәа ирымшны иԥхьаӡоуп. Ари арыцхә аҳаҭыр азы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи далахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә институтқәа рсистемаҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа аҭыԥ хада ааныркылоит, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы. Иазгәаҭатәуп атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны ишаԥҵаз аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахатә бираҟ, иара убасгьы гәыԥҩык афицарцәа еиҳабцәа чынла ишышьҭыхыз. Агәырӷьаратә еилатәараҿынтәи Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Агәырӷьаратә еилатәара иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз амилициа аусзуҩцәа ирызкны аусбарҭа аҩныҵҟа игылоу абаҟаҿы. Ацәгьоурақәа раанкылара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара алмыршара, ауаажәларратә леишәа ахылаԥшра, амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара аԥҵара, ақәыларақәеи ауаа рӷьычрақәеи раанкылара уҳәа ирацәоуп аԥсуа милициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу аусқәа. Аԥсуа милициа шәышықәса ирҭысхьеит, аха етап ҿыцын ҳәа уҳәар алшоит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы уи ашьақәыргылара. Ирацәан уи аамҭазы азинхьчаҩцәа ирыдыз аҭакԥхықәра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа рымш ныҳәа азгәаҭара иалагаанӡа агәырӷьаратә еилатәара ахьымҩаԥысуаз иҩнагалан абираҟ. Аҭыԥантәи амилициа рымш ныҳәа аҳаҭыр азы агәырӷьаратә еилатәарахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иара иҳәеит иахьазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа рнапы иану шырацәоу, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәынҭқарратә институтқәа рсистемаҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада иқәгылараҿы. Апрофессионалтә ныҳәа азгәазҭо аԥсуа милициа ахаҭарнакцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аԥсуа милициа аҭоурых дууп. Иахьа уажәраанӡа ҳауаажәлар рзин ахьчара азҵаарақәа, ашәарҭадара азҵаарақәа инажәгӡо азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Зегьы ибзиаӡаны иаҳгәалаҳаршәоит Аџьынџьтәылатәи еибашьра 1992–93-тәи ашықәсқәа амилициа ахаҭарнакцәа аԥхьагылара иаадырԥшыз, афырхаҵара иаадырԥшыз. Иахьа ҳара ҳветеранцәа ишәыҵагылоуп аҿар рацәа. Шәара шәԥышәеи шәдырреи, шәара шәпрофессионалтә ԥсҭазаараҟны иныҟәыжәгахьоу аԥышәа арыҭара шәаҿуп. Даҽазныкгьы, иахьатәи амш зхы иархәаны, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Иҳәатәуп, агәырӷьаратә еилатәараҿы ишыҩнагалаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны ҿыц иаԥҵаз абираҟ. Уи идикылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҷкадуа чынла дышьҭыхын, уи зыршаҳаҭуа ашәҟәы инапаҿы ииҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ажәахә ҟаиҵеит, уи аҿы дазааҭгылеит рминистр аусуратәы. Иазгәеиҭеит иахьа азинхьчара знапы алаку рааԥсара шырацәоу, атәыла анапхгара еснагь ацхыраара шрырҭо, Урыстәылатәи рколлегацәа дара ишеимадоу. В уходящем году органы внутренних дел Республики Абхазия достигли значительных успехов. Благодаря вашему профессионализму и оперативности мы усилили меры по борьбе с преступностью и значительно снизили уровень правонарушений. Особо хочу отметить вклад в обеспечение общественного порядка во время ключевых общественных мероприятий от выборов до праздников. Ваша ежедневная работа позволяет гражданам Абхазии жить в мире, растить детей и строить будущее. Мы также активно развиваем международное сотрудничество, обмениваемся опытом с коллегами из дружественных стран, что укрепляет наши позиции в глобальной борьбе с вызовами современности. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахьӡала адныҳәалара шәҟәы даԥхьеит Аԥсны иҟоу ахаҭарнак, амилициа аполковник Сергеи Голенков. Этот праздник мужественных, сильных духом людей, посвятивших свою жизнь беззаветному служению Родине, укреплению правопорядка, обеспечению безопасности страны и её граждан. Уверен, что взаимоотношения между нашими ведомствами будут только укрепляться и развиваться во имя и процветания наших государств. Желаю вам, уважаемый Роберт Витальевич, всем сотрудникам и всем ветеранам внутренних дел Республики Абхазия крепкого здоровья, благополучия и дальнейших успехов. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аусура инеиуа иусҭакԥхықәрала данызнеи алыҵшәа ҟалоит, ҳара иаҳуалуп ҳауаажәлар ршәарҭадара ахьчара ҳәа азгәарҭон иахьа ззанааҭтә мшны ҳәа азгәазҭоз аԥсуа милициа усзуҩцәа рықәгыларақәа рҿы. Аҿарацәа ирҳәон реиҳабацәа аԥышәа шырҿырҵаауа, изҿыԥшша, зус иазҟазоу апрофессионалцәа шыҟоу. Шәара шәҿырԥшыгоуп ҳуалԥшьа анагӡареи агәыӷьреи ахаҵареи раарԥшраҿы. Шәара шәԥышәа ари хәы змам ауп, уи абиԥарала еимадоит аҿар. Шәара шәабжьгарақәа иҵегь ҳаиӷьхараҿы иҳацхраауеит, иҟашәҵо адгылара ауадаҩрақәа рҿаԥхьа амч ду ҳарҭоит. Ари аныҳәамш азы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиара, имариам, аха даара ихадоу шәус аҿы аманшәалара. Аиԥылараҿы идырбан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазкны иҭыхыз афильм, иахьатәи аамҭазы азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиҿкаашьа атәы зҳәоз. Агәырӷьаратә еилатәара хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақьқәеи араионқәеи рхадарақәа рнапынҵақәа рынагӡара иацырҵоит. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Аҳәынҭқарра аҭыԥантәи ахаланапхгара аусбарҭақәа рдепутатцәа рзинмчқәа рыҿҳәара ахыркәшара инамаданы аҳәынҭқарра административ ҵакырадгьылтә актқәа рҟны анапхгара аҭаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны ақалақьқәеи араионқәеи радминистрациақәа рнапхгаҩцәа ирыдҵоуп рнапынҵақәа рынагӡара закәанла ишьақәыргылоу аԥҟарала изыхәҭоу администрациақәа рнапхгаҩцәа аҭаххаанӡа. Анаԥшыҩцәа излазгәарҭаз ала, ахаланапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысит ҭынч. Уи рхы аладырхәит алхрақәа мҩаԥысразы иахәҭаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара. Урҭ рылҵшәа ахҳәаа азыҟаиҵеит аполитолог Беслан Ҳагба. Абар, аҭыԥантәи алхрақәа имҩаԥаҳгоз, абыржәы имҩаԥысыз даараӡа акраҵанакуеит аполитикатә ԥсҭазаараҿы. Акрызаҵанакуа изакәу? Избан акәзар, аҳәынҭқарра аргылараҿы есқьынгьы аҭыԥантәи амчра акраҵанакуеит. Избан акәзар, есқьынгьы аиланхацәа инхо ауааԥсыреи амчреи изааигәоуп. Ҳҭахрақәа рызегьы есқьынгьы иҳазаҳәаӡом аҳәынҭқарра ахада, иҳазраҳәаӡом аминистрцәа. Аҭыԥантәи амчра абас акраҵанакуа изыҟоу, избан акәзар, убри ауп, ҳара ҳҭахрақәа акы ыҟазар, ҳҳәап, амҩа зқәым, ҳабзазара изқәым рызегьы азҵаарақәа ақәыргыла аларҵәаразы даараӡа акраҵанакуа. Насгьы иаҳдыруазароуп даҽакгьы, ҳаԥхьаҟа абарҭ иалҳхуаз аполитикцәа рҿынтәи идуӡӡоу, иҳаракӡоу аполитикцәа цәырҵыр ҟалоит. Аԥышәара абарауа, аԥышәара хроу абарҭ алхрақәа рҽалархәраҿоуп, имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа. Убри азын аҭагылазаашьа абас еиԥш аныҟала, иаанаго убри ауп, иаанаго убри ауп. Аԥышәа роуны ҳаԥхьаҟа Аԥсны иазеиӷьхаша, аҳракны ахьӡ аԥша змоу аполитикцәа цәырҵыр ҟалоит. Абри даараӡа, убри аганахьала ҳахәаԥшуазаргьы даараӡа акраҵанакуеит. Насгьы ҳхамышҭроуп иара ҳконституциа хада, азакәан хада, ҳконституциа, убри шԥану? Ҳҳәынҭқар иҳаргыло зинтә ҳәынҭқарроуп ҳҳәеит. Ҳара иҳалшозар ҳаԥхьаҟа аҳәынҭқарра аргылара, уи зинтә ҳәынҭқаррахароуп. Убра зегь раҳа ихаданы иҟоу апринцип иахьӡуп адемократиатә принцип. Убри иаларҵәаны иҟоуп абри ҳара, шәареи сареи ҳазхәаԥшуаз, имҩаԥысыз абри алхратә аҭыԥантәи. Убарҭ рызегь абас иааидкыланы уахәаԥшуазар, насгьы аҽаршьцыларгьы аҭахуп. Иаҳхамышҭроуп, убас иҭынчны имҩаԥысыроуп алхрақәа. Ҳара иҳаргӡаны иҳаруп аполитикатә культура. Сара сгәанала, абри имҩаԥысыз убри иазеиӷьхап ҳәа Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы, иара аполитикатә ԥсҭазаара иҵегьы иаӷьацаны иҟалап ҳАԥсны. Адгьыл шәанызар, уи қәнагала ахархәаразы ахшыҩҵак шәымазар, ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ишәзыԥшуп. Уаҟа акыр шықәса лҵшәа бзиала иааиуеит ақыҭанхамҩаҿ иаразы аус зуа апрограмма. Аԥсаатә ранҵараҿы ацхыраара ҟазҵо, мамзаргьы шәыр еиҭаҳатәла анаплакыҩцәа еиқәзыршәо ақыҭанхамҩа аминистрра арҭ амшқәа рзы атәыла мрагыларатәи ахәҭа иаҭааит аус здыруло апроектқәа рҭагылазаашьа агәаҭара хықәкыс иҟаҵаны. Агәаҭарақәа ирылахәын ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Дара Аԥсны Ахада адҵа риҭеит адгьыл иқәаарыхуа анаплакыҩцәеи анхацәеи рыбжьара иаҳацхыраара зҭаху алкааны рус азхьаԥшра. Атәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа ҳзеиҭалҳәоит Наала Чхинџьириаԥҳа. 5000 кәты, ипашә-пашәӡа иҟоу, Кындыӷ ақыҭаҿы ирааӡоит. Аҭыԥан аус ауеит акәты ааӡарҭа. Дара рыфатәгьы ахаҭабзиара ҳаракуп. Зынӡа аҭыԥан еиҿкаауп акәты ааӡарҭақәа ҩба, аха аус зуа акоуп. Егьи ахархәара 15 000 кәты аҵанакуеит. Аха иара аусура иалагарц азы иԥсахтәу амаругақәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахыбра ақәа кылымсуа иҟаҵатәуп. Уи адагьы аԥшәмацәа ирҭахуп аҳәынҭқарратә ҿаҵа аҩаӡара аҟынӡа инеирц. Макьаназы раалыҵ аазхәо адәқьанқәеи ахәаахәҭратә базақәеи оумак ирацәам. Арҭ аҩ-зҵаарак рыҟны ацхыраара иаҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Акәтқәа ҳааӡоит, акәтқәа, бройлер ҳәа иҟоу урҭ ҳааӡоит. Еиҳа ибзианы ҳауп иахьынӡашәбо. Уажәы иҭакуп, ишьымкәа 6002 ҳшьхьеит. Иара ишԥамҩаԥысуа апроцесс, иаҳҳәап, абыржә иахьа ишәшьит акәтқәа, нас? Иахьа ҳшьит, аха иҳрыцқьеит, аха еиҭаҳҵеит. Нас оптовый база аҟынтә иаанирго. Заҟа ҳәа ирышәҭои? 350 ҳәа иуаҳҭоит. Ҳацхрааны ҟаҳҵар ҳҭахуп, абри несушка ҳәа иҟоуп, несушка ҟаҳҵар ҳҭахуп. Ҭаацәаныла шәаҿуп? Ҭаацәаныла ҳаҿуп. Ҳшәыцхраауеит, Урыстәыла иҟаҵо ҳбап. Иахьазы кәтык рыцқьаны, акьылазы 350 мааҭ ҳәа адәқьанқәа рахь ирырҭоит, уи адагьы хәҭа-хәҭалагьы ирҭиуеит. Ирымоуп рхатә брендгьы, раалыҵ иахьӡуп аԥсуа кәты. Аҭыԥан аус зуа реиҳарак Кындыӷ ақыҭа иатәу ауаа роуп. Мышкы 500 цыра кәытқәа ршьуеит, 500 рҟынтә иҟалоит 250 аԥҟара анақәшәо, 300 аԥҟара анақәшәо, изеиԥшроу акәытқәа. Ари ишоу убысоуп аусура, ҩымз рахь, хымз рахь знык иақәшәоит, убои, ԥшьымш, хәымш, нас дара ишырзааӡо еиԥш. Уажәтәи ааӡара даара ибзианы ирааӡеит, абыржәтәи апартиа иааз хәыҷӡак, нас уажәшьҭа 10 мш, 15 мш аус утәы ыҟоуп. Ԥара азынгьы еиҵахара ҟамлаӡац, аусуцәа еиҳабацәа, ишыжәбо еиԥш, ақыҭанхацәа зегьы-зегьы аусура иааиуеит. Аус зурц зҭаху изыҳәаны аусуроуп. Рхы иацәаашьом, иршьуеит, ихәылырхуеит, абра хынтә наӡы рыԥсахуеит, нас ауп ҳара аус адулара ҳаналаго, абра иқәҵаны, зегьы рбаны, нас аҭыԥ ақәҵара ҳалаго. Ақыҭанхамҩа аминистрра арҭ амшқәа рзы ашара иаҿуп ашәыр еиҭаҳатәқәа. Уи зегь алыршоуп ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны. 11 000 шьапы амандарин рызшахоит арзаҳал аазышьҭхьаз 60-ҩык рҿынӡа. Иргахьеит, иацы, жәацы агара иаҿуп, иахьагьы абра иаауеит, иргоит апрограмма иалахәу анхацәа, иганы еиҭарҳауеит, ишыжәбо еиԥш, аҵиаақәа ибзиоуп, уахьахәаԥшуагьы, усгьы, адацқәагьы, иаргьы ибзианы иҟоуп, ибзиан ианаамҭоу, уи абра Гал араион аҟынтә иааҳгеит, абра ианаамҭоу еиҭаҳазар, ианаамҭоу иаҭаху арҵәыга аҭан, егьи зегьы аус адуланы иҟауҵар, иара асорт, абри заа иҟало асорт ауп абри амандарин иахьа. Аиеи, абри сентиабр ҳәа изышьҭоу асорт ауп. Даара ибзиоуп, анхацәа иргәаԥхоит, убри ииасит зегьы почти абри апрограмма иалахәу, азрахәақәа аналарҵозы абри асорт ҳҭахуп ҳәа, убри азларақәа ҳарҭеит ҳара. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуеи ари ахырхарҭа ҳәаа ақәызҵо Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиани ргәаҭаратә усура иацҵо иаҭааит Тҟәарчал араион Махәыр ақыҭан игылоу акакани арасеи аус рыдызуло ацех. Ианаамҭаз 27 миллион мааҭ ақәхарџьын ари анаплакы ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи. Араса змоу анхаҩы ари анаплакы изыфеидоуп. Анаплакы анхаҩцәа рҿынтәи 200 мааҭ инаркны араса аанахоит. Ацех мышкы иалагӡан инагӡаны. Иалнаршоит 10-15 тонна рҿынӡа араса аус адулара. Аха рыцҳарас иҟоу сынтәатәи аҽаҩразы ирацәахеит ихәаԥсоу. Уи азы аԥшәмацәа аҳәара ҟарҵоит анхацәа рышҟа. Араса анҳадаҳкыло, араса иарго ахаҭабзиара ҽеиӡам. Ахаҭабзиара бзиахарц азыҳәан ихәшәтәуп, аус адулатәуп, абри ахәшәара аҟны унеиаанӡа иаҭаху аусқәа зегьы убырҭ ҟаҵаны инарглак иҟоуп, нас, иҟазҵо иҟоуп, иҟазымҵо. Иҟазымҵо иаҳа ирацәахеит иҟазҵо раҵкьыс. Убри азыҳәан нас иҟоуп иҳадаҳкылаз арасақәа иҽеиқәам. Ақыҭақәа аҟны инхо абри ахәшәқәа хәыда-ԥсада аминистерство иаурыжьҭо абри ауаа нас иара ишыҟаҵатәу, ианаамҭоу ишыҟаҵатәу акгьы рабжьганы, ираҳәаны абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, дара ақыҭанхамҩа аҟны анхацәагьы ирыхәоит ихьӡи, иара нас ҳара ацехқәагьы изыдҳкыло, усҟангьы ҳус арманшәалоит, араса хаҭабзиара бзианы убас иҟаҵазар, зегьы ҳус ԥхьаҟа ицон. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны, ақыҭанхамҩа министрра ирымаз адҵа иазхьаԥшны, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иаҵанакуа анаплакыҩцәа ирылсит, иаҳа ацхыраара ахьырҭаху азҵаараҿы адгылара рырҭарц азы. Нас анхара аамҭоуп уажә ҳазҭагылоу, ҭагала ауаҩы нас иааирыхыз анҭеигало азыҳәан иаҳа иубартә иоуп, нас ауаҩы аус зуз. Аиҳара нас аинформациа аҳәынҭқарра ихада инаҳкылак ацхыраара, нас абарҭ рыдгылара ирымоу, ирыбзоу, ирыгу зегьы адгылара аиҭоит, убри азыҳәан, абри аинформациа рхиара азыҳәан абас ҳныҟәоит. Ну, сгәы иаанагоит, ицәгьам иаҳбаз. Мрагыларахьтәи аганахь ҳаан, иаарласны мраҭашәарахьтәи аганахьгьы ҳцоит, убрахь уи изы аусқәа иҟоу. Ну, иҭҵааны, иара усгьы иаҳдыруеит, аха аҭыԥан иҟоу агәаҭан, нас алкаа ҟаҵаны, аинформациа Аԥсны Ахадара ианроулак, Аԥсны Ахада нас идикылоит ақәҵара, иарбан цхыраароу иаҭаху, иахьынӡаҭаху ҳәа. Ақыҭанхамҩа министрра имҩаԥнаго агәаҭаратә усурақәа ирыцҵахоит атәыла мраҭашәарахьтәи ахәҭаҿгьы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура министрра аконкурс рыланаҳәоит жәлар рпоет, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи Дырмит Гәлиа ипремиеи занашьоу Рушьби Смыр ибаҟа аԥҵаразы. Уи ҿҳәарас иамоуп абҵарамза 10 инаркны жәабран 15-нӡа. Ари аус мҩаԥгатә рхы аладырхәырц рылшоит атәылеи уи анҭыҵтәи аҳәынҭқарреи рырҿиаратә коллективқәеи хаз игоу ауааи. Аконкурс аҿы аиааира згаз деилкаахоит амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа алҵшәақәа рыла. Уи ианашьахоит 200 000 мааҭ аԥара. Рушьби Смыр ибаҟа ргылахоит ақалақь Афон ҿыц апарк хадаҿы. Аԥсуа шәаҳәаҩы Одиссеиа Аџьынџьал Москва аконцерт мҩаԥигеит. Инаигӡеит адунеитә хитқәа еиуеиԥшым абызшәақәа рыла, иара убас ихатә композициақәа аԥсуа шәақәакгьы нарылаҵаны. Артист асценахь дцәырҵит Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәагьы. Ашәа ицлҳәеит иара убас апроект «Ты супер» аҿы аиааира згаз Валериа Адлеиба. Одиссеиа Аџьынџьал Аԥсны аконцерт амҩаԥгара азгәеиҭеит иааиуа ашықәсазы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҩаша, абҵара 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, анаҟә хылоит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 18, 23, уахынла 8, 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит минуҭқәак рышьҭахь.